ngeten nggih kalau dalam fikih Syafi'iyah, nggih fikih Syafi'iyah. Sebetulnya orang itu boleh percaya hisab. Asal hisab itu qot'i dan dikonsensus. Nggih, qot'i dan konsensus. Sampean meskipun punya tradisi pesantren jangan menolak hisab keliru. Hisab itu dibenarkan Quran. Huwallazi ja'ala syamsa diya'au wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi hisab itu ilmu yang dibenarkan Quran. Cuma masalahnya kalau 1-2 orang itu ada subjektivitas atau kadang kurang ahli sehingga salah. Di sini dibutuhkan konsensus, disebut hisab qot'i. Makanya kayak kasus Syawal kemarin, andai kan tidak ada pengumuman pemerintah pun aku bodoh. Mergo kalender Muhammadiyah ya 3 derajat, kalender NU ya sudah di atas 2,5 derajat. Mbok ora ana ru'yah lah aku wani bodoh. Mergo 2 derajat ae mutafaq alaihi iso diru'yah apa meneh sudah 3 napa derajat. Itu beda dengan Dzulhijjah yang sekarang. Itu ada yang bilang 1,5 derajat, ada yang bilang belum 2 derajat. Itu beda, itu subjektif. Boleh diikuti, boleh ndak. Tapi kalau seperti yang 1 Syawal kemarin harus diikuti hisabnya. Paham ya? Makanya kalau kata Imam Subki, hisab itu boleh diikuti kalau konsensus bagi para ahlinya. Tapi kelirunya orang-orang yang kadang itu anti hisab. Padahal hisab disebut Quran li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Memang Nabi ngendikan sumul ru'yati wa aftilu ru'yati. Ya ru'yah itu penting, itu tadi. Tapi ru'yah yang tidak beda dengan hisab. Yaitu sama-sama ru'yah plus imkan ru'yah. Jadi kudu ngerti ilmu gini mang jelimet. Sampai ndak usah terus bikin dikotomi. NU itu ru'yah kalau Muhammadiyah hisab. Sing muni ngono iku sapa? Wong alim ra ono sing muni ngono. Waktu gale ngene, NU kunut, Muhammadiyah gak kunut. Kula sebagai wong alim bahasa itu aneh. Imam Syafi'i itu kunut. Imam Syafi'i tahun 150 Hijriah. Saiki tahun 1436. Jadi tahu saya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah itu tidak kunut. Apa Imam Syafi'i Rais Am? Apa Abu Hanifah ketua PP Muhammadiyah? Jadi kalau orang alim taunya ya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah tidak kunut. Jadi kalau saya ditanya, Gus, jenengan hisab apa ru'yah? Ya saya itu tidak tahu NU Muhammadiyah, tahu saya Imam Subki itu lebih percaya hisab timbang ru'yah. Kalau imam yang lain lebih percaya ru'yah timbang hisab. Imam-imam yang dulu-dulu, tapi kita sekarang terjebak politik identitas atau identitas ormas. Jadi ini khasnya NU ini. Tidak ada di tradisi orang alim tidak gitu. Hisab itu ya ilmunya pangeran. Saya kemarin diundang di kajian itu saya bilang, lo yang bisa hisab itu kita. Orang tahu semua ahli hisab itu Kiai Turehan. Sekarang Jombang Kiai ini itu ilmu kita. Kita di pondok diajari hisab. Kalender Kudus itu yang punya Kiai Turehan itu masih penambah sama saya. Kalau kita anti hisab itu anti ilmunya sendiri kan? Anti ilmunya apa? Memang yang bisa hisab itu siapa? Kita kan punya pakar hisab banyak. Karena anti hisab ya obongi ngono kalender. Ya biasa saja. Nah, lalu ada masalah itu ketika hisab beda dengan ru'yah. Lah itu aja beda kalau misalnya 1,5 derajat atau 2 derajat. Tapi kalau seperti Syawal kemarin, saya pas 5:30 orang-orang tanya, Gus nanti tarawih ada? Enggak. Gak ngenteni pengumuman perintah, gak wong alim ngenteni pemerintah ngejak uang. Aneh-aneh. Ngono nek Luqman Hakim muni ora bodoh, tak tilpune. Ya karena tadi kemarin itu sepakat 3 derajat. 3 derajat itu andekan gak ada ru'yah pun ulama membolehkan iftar karena ahli hisab sepakat konsensus sampean baca di Anatut Thalibin yang di bab waya sebutu apa Syawal itu yang Syawal atau Ramadan di ru'yati hilal itu di situ dijelaskan ketika ada khilafnya ru'yah sama napa hisab. Lah ini kan sudah jelas. Ini wa ja'ala fiha siraja wa qamaram. Jadi huwallazi ja'ala fis sama' burujan. Bulan itu ada burutnya. Sehingga dengan burut ini bisa dihitung. Ini kata Imam Ghazali di kitab Ihya dijelaskan gini. Bagaimana Anda tidak percaya hisab? Hisab itu bahkan bisa menghitung lama gerhana berapa menit, yang gerhana di sisi mana. Misalnya gerhana di sisi selatan. Lama gerhana sekian menit, dimulai 8-15 menit, selesai 20 menit. Wong ngitung menitan wae iso kok ngitung dina ra mbok percaya. Apa kiai-kiai kalau mau sholat gerhana ngenteni ru'yah? Nyatane sore diumumno kok gerhana bulan kok do sholat ya. Mbah dereng ru'yah kok ndak gitu. Ayo, nak do ngumumno ngenteni ru'yah apa sudah diumumkan dulu?
diumumkan. Engko nek gerhana tenan terus do salat gitu. Percaya hisab dulu baru ya dulu. Hisab kan? Hisab itu permanen, bahkan bisa digarap 100 tahun ke depan. Wong bulan konsisten agar ape kiamat iki sik ngeten-ngeten mawon. Jelas nasi waladzi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila iku li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Saya pernah ditanya orang, "Lho jenengan kok ngotot gitu, Gus?" Saya ini orang hafal Quran, saya itu paling anti kalau ilmunya Quran dilawan. Hisab itu ilmunya Quran, ru'yah juga ilmunya Quran, ilmunya Rasulullah, enggak usah dilawan. Loh soal yang hisab keliru itu mungkin karena orangnya. Itu Imam Ghazali menyontohkan begini, itu lucu deh ya. Ada dokter, kebetulan dokter itu mendiagnosa Anda salah dan Anda akhirnya tambah mati. Kemudian Anda anti kedokteran itu salah. Dokter itu yang salah, tapi jangan anti kedokteran. Imam Ghazali nyontohkan gitu. Kalau orang itu bisa salah, namanya orang. Saya baca kitab kadang ya salah, namanya orang itu. Tapi kamu jangan anti saya, karena benarnya lebih banyak. Paling salah saya kan 0, sekian persennya tetap ada. Gua pas ngantuk, gua ngelamun ya ada. Tapi masalahnya salah sampean lebih banyak. Sehingga sampean terpaksa yang ngaji saya kan. Bukan saya terus tidak pernah salah ya pernah. Cuma saya prediksikan misalnya ya paling 1% lah. Kalau 2% kebanyakan. Itu saja mungkin ya pas ngantuk atau tidak fokus atau apalah. Kalau sampean ingin benar saja potensinya salah. Wah, itu kan. Lah itu mungkin ahli hisab juga mungkin salah karena manusia. Pas ngitung 0, sekian ngitung hilal buru ceng ini pas bojone ngamuk, atau pas tagihan BPKB kan terus blobor toh garapane terus. Makanya kata Imam Suyuti dibutuhkan konsensus. Orang banyak ahli hisab ternyata memutuskan demikian kayak kemarin, 1 Syawal kemarin. Itu kan semua kalender bilang 3 derajat. Wah itu kalau seperti itu mesti setelah istimewa sudah tinggi sekali. Orang sangat tadi apa? Ruya. Ya tapi ya karena kita percaya ruya ngenteni pengumuman ruya. Saksinya adalah di Gresik ini, di Aceh. Nak wong alim mesti maca guyu. Saksi barang kok repot. Mulane anak-anak tanya saya, "Gus nanti terawih ndak?" Aneh-aneh. Tapi kan pemerintah gak umumno wis bodoh aku sing nanggung. Wah, ada. Paham nggih? Aja geman anti ilmu sing disebut Quran. Itu disebut li ta'lamu adadas sinina. Karena kalau ikmal itu juga belum menyelesaikan, ikmal itu juga masih repot. Nggih to, sampean saiki pikir. Ngendikane Nabi kan jika terjadi fa'in humma alikum fa'akmilu iddata saban salasina yauman. Jika terjadi enggak jelas, humma itu enggak jelas, nah karena mendung tak karena apa. Maka saban disempurnakan 30 hari. Masalahnya yang ngitungnya awal juga sempurnanya awal kok anak saban dia. Misalnya dia ngitung tanggal si saban Ahad, NU Senin. Buareng jare NU nak mamang kok ikmal, tapi jare sing ngitung Ahad, wis ikmal lho ngaku ngitunge. Paham sampeyan dulu. Lah iya tuh. Mulane tau mikir to, kula sing ulama sing wis mikir suwi kok mbok bantah. Ya misalnya Naksabandia, sing sering awal kan Naksabandia Sumatera nggih. Sumatera kono ya, Sumatera ya. Dekne ngitunge siji Saban niku Ahad. Kowe ngitunge Senin. Terus bareng Mamang, wis nek Mamang wis ikmal. Genepi 30. Jare sing ngitung Ahad. Mun genep bah. Padahal kadang kacek rong dino, genepi awal banget. Makanya sebagian riwayat itu fa'in huma alaikum fakdurulah, bukan fa'akmilu tapi fakdurulah. Kira-kira dhewe artine kira-kira dhewe nak sing mulai Ahad ya sing penting ikmale kok Ahad, nak sing Senin ya ikmale kok Senin, paham ya? Paham sih kalau maksudnya. Tapi sementing aja anti hisab. Mung hisab dibakas Quran. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Ukuran tanggal 1 pokoke bulan wis melengkung kaya pelapah kurma. Lah terus ulama darani iku melengkung ning ufuk apa melengkung fi nazaril aini. Terus ulama eno darani yo melengkung fi nazaril aini ngenteni ru'yah. Sitok darani ora pokoke anggere ngliwati ufuk ya tanggal 1. Lah masalah Qur'ane yo ora nerangno. Kal urjunil qadim fi nazaril aini apa hakikatan.
Lho kayak agak tau mikir tok kono tuh. Mau pah-poh. Niku anggere dibantah. Nek sinaumu wis suwi kaya aku bantahlah, anak ora semeneng ae. Sementing ojo anti ilmu sing disebut Quran. Kok malah NU Muhammadiyah. Ulama ora di urusan mbek niku. Ulama iku urusane mbek wong dhisik-dhisik. Dadi roh kula kuno tu madzhab Imam Syafi'i, ora kuno madzhab Abu Hanifah. Kula jejak goblok terus kuno tu madzhab NU. NU di madzhab iku kapan? Wong NU dhewe anut Imam Syafi'i. Mbah Sim no takoki. Sampeyan wali takoki. Mbah jenengan Syafi'i napa NU? Amene Syafi'iyah. Ya kira-kira Mbah Sim takoki Mbah jenengan NU napa mazhab Syafi'i? Amene piye jawab? Syafi'iyah mesti. Ya ta ora? Lho gak kira-kira. Aneh-aneh. Dadi paham gila niki iki kitab Jalalain kitab santri. Ini bakas Komar ku mana cile iki. Nak iki dadi iki, nak iki dadi iki. Mulane jam iku ana khatul istiwa. Mergo padha karo Mekah diliwati katulis istiwa. Iku ya iso diitung ya marasdil kiblat misale Februari tanggal piro matahari tepat di atas Ka'bah. Terus semua sinar ngarah ke Ka'bah. Semua bayangan ya iso diitung. Iku hisab taruyah. Hisab iso diitung mergo urdul balate Mekah iku sakmene. Indonesia sakmene. Pas dino iki pas matahari tepat di atas Ka'bah jam sakmene. Lama tepat di atas Ka'bah sekian menit. Iso diitung. Kemudian ke anti hisab plus mergo ra iso hisab. Lah iku perkaraane. Ujung-ujunge Anas ada umat itu angger gak iso terus ora seneng. Ya angger gak iso ora seneng. Iki kula suwun iki ngaji sing fair gitu. Terus aja geman anti ilmu. Kira iso lah kudu seneng. Ru'yah ya seneng, hisab seneng. Ya ini ilmu. Kula lah yang nganti sakniki ya ora seneng hisab. Tapi kula saged, mau enak hitung-hitungan pokoknya saged. Nggih mboten ahli tapi saged. Ojo terus blas niku musibah nggih bangsa blas niku musibah. Saman bacakan saya bacakan ayat. Inna iddatash syuhuri inda waisna asyara syahron fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dadi pancen Allah wis mutusno angger ijek Komariah iku kisaran bulane nggih pinten? 12 bulan. Samsiah 12 bulan. Tapi Allah ngendikan wala bisu fi kahfihim salasami'atin sinina wasdadu tis'a. Dadi angger samsiah iku 100 tahun, iku Komariae 100 tahun 3 tahun. Berarti nak 300 tahun 309 tahun. Pokoknya setiap 100 tahun iku Komariah nyalip 3 tahun. Karena tiap setahun kan rata-rata nyalip pinten? 10 hari ya? Apa 11? 11 ya? 11 apa 10? 11 ya kira-kira 11. Iki rungokno mos kowe ora paham hisab lah kudu siap krungu. Bener anti ilmu, kula nu wedi nek ilmu iki dibakas Quran Mas. Kula nu fanatik ilmu dibakas Quran nggih kula bakas. Etung saiki. Komariah iku nyelip napa? Samsiah iku tiap setahun pinten? 11 hari. Berarti tiap 100 tahun iku kira-kira pinten? 3 tahun. Mergo 11 hari kali 100. Niku nek pinten? 1100. Lah 1100 anggap bae tiap setahun kan 360 kan kira-kira 3 tahun kan? Paham ya? Lho nggih, nek 1000 lebih kan 3 tahun. Lah malah disebut wala bisu fi kahfihim salasami'atin sinina. Tapi wasdadu tis'ala tis'an iki Komariah. Tis'an Komariah. Jadi Ashabul Kahfi turu 300 tahun Samsiah utawa 309 tahun Komariah. Paham ya? Ngono kok ora ero. Terus wong dijak anti hisab. Ya ajur-ajuran ku ilmune pengiran jebuk anteni. Nek ora iso ya ora iso, tapi ya ora usah ajur wis biasa. Kula ya ora iso sugih kok sampeyan, tapi ora usah anti wong sugih biasa. Paham nggih? Dados niki penting kula aturaken ben wong Islam ku aja dikulinakno anti ilmu. GPS yang dilakoni pesawat nganggo lapan itu kan ono GPS. Liru teng hisab nggih wonten, mergo iso diitung garis lintangi Jakarta itu sekian, pas Bandara Soekarno-Hatta sekian. Dadi pesawat kudu ning bujur sekian. Iso diitung niku wong roh kabeh, wong ahli hisab ngerti. Zaman wong ono teknologi ngerti GPS. Mulane wong Mekah, wong Indonesia iki saged ngitung ya marosdil apa? Kiblat. Paham mergo niku wae. Lah, berarti kan tiap Komariah ku nyelip Samsiah setiap 100 tahun 3 tahun. Nak 300 tahun berarti
Sangat tahu. Mulane kula nate dikonco ya rada gendeng kan. Wong pinter rada gendeng. Ya rada stres ya. Wong pinter rata-rata rada weng. Nate marani kula ya rada kurang ajar iki lucu. Gus, ayo do gawe kalender nganti kiamat, Gus. Mbak Turekan gawe iku mau 10 tahun ke depan. Awak dhewe do gawe nganti apa? Kiamat. Kula niki resah besar. Resah piye? Khawatir saya ini ndak kiamat-kiamat, Gus. Jare dekne wong edan to. Ya edan ilmu maksud. Ini kalau enggak kiamat-kiamat, Gus, suatu saat tahun Hijriah itu jumlahnya lebih banyak ketimbang tahun Miladiyah, tahun Samsiyah. Lah engko nak nyelip suwe-suwe wong nyongkone Nabi Muhammad mek Nabi saya tua Nabi Muhammad. Pikiran kok nganti ngono. Ya mungkin ini kalau enggak kiamat-kiamat nanti itu tanggalan Komariah itu nyelip Samsiyah. Dadi suwe-suwe wong nyejarane hijrah Nabi Muhammad iku taune luwih tuwa tinimbang taune Yesus. Suwe-suwe wong darani. Dadi dekne kuwatir jare nak kiamat iki nganti suwi, Gus iki bahaya iki kok tahun. Jare bahaya perkarane kok. Komariah nyelip. Ya wah iso mbok hitung kan nak tiap setahun wae nyelip, tiap 100 tahun kan nyelip 3 tahun. Berarti tiap 1000 pinten? 3 kali 10. 30 kan? Tiap 1000 tahun nyalip 30. Itu disebut lasyamsu yambaghilaha antudrikal qamar. Selawase srengenge ora iso nyelip per bulan. Mesti hitungane cepet bola. Lha wong ilmu diterangno Quran aku mbok kon nanti. Ya aku ora gelem. Mesti aku jejak goblok. Sing goblok iku sing ngejak wae aku jejak. Nah, mulai cara sampai ini kiamat masih lama apa enggak? Ini kalau masih lama kita harus bikin falak tadi supaya orang tahu bahwa Nabi Muhammad lebih terakhir timbang Nabi Isa. Logikanya gampang. Misalnya sampai ahli hisab tak wari logikanya. Tanggalan bulan kan sering 29 selesai, tapi nggak bisa 31. Tanggalan umum bisa 31. Paham ya? Nah, artinya kan pas kene wis selesai 29, kono 31 wis terpaut 2 hari. Padahal kene 29 sering. Berarti kan nyelip terus loh. Lah kira-kira setahun ini nyelip pinten 11 apa? Hari. Kalau 11 kali 10 kan sudah 1000 lebih kan? Nah berarti setiap padahal 1 tahun 360 hari. Kamane setiap 100 tahun pinten? 3 tahun. Itu disebut walabithu fi kahfihim salatamiatin sinina wasdadu napa? Tis'a. Paham gila niki diterangno maksudnya bulan niku ngene terus mbok kula suwun nggih biasa mawon aja takono khilaf ada yang bilang ru'yah ada yang bilang hisab niku aneh cara kula bahasa ngene bener nggih hisab ya ilmune pangeran ru'yah ya ilmune pangeran lah nek kita salah itu salah personal karena kita ngitung hisab kebetulan salah kita yang salah karena 1-2 orang blobor ya mau pas ngitung jeblit sentak bojo wae tagihan utang. Bariku kakean kafein ngopi ya akhirnya ngitungin gloyor. Titik ditulis koma, koma ditulis napa? Titik. Nambahin 0 pisan nek wis kakuati to. Nah, akhirnya keliru kan. Makanya dari Imam Subki, hisab yang bisa dipercaya itu yang konsensus, ahlinya sepakat. Kayak kemarin 1 Syawal itu saya melihat kalender Sidogiri, Pondok Sarang, Pondok Kudus, habis itu yang milik Muhammadiyah, milik LDII. Kulo gak ada kalender kuwatah. Bahkan sing kula ora duwe iku kalender An-Nadzir. Andaikan ada yang jual juga saya beli. Kalau An-Nadzir punya saya, Aboge punya saya. Haji Soko punya, nggo hitung-hitungan nebak nasib. Punya semua. Loh, saya senang ilmunya saja. Saya mulai kalender Haji Soko, Aboge punya. Nggih seneng mawon. Nggih seneng ilmu mawon. Saya tidak punya kepentingan Bapak. Ora tak go dukun. Nggih pokoke ngerti ya. Saya yang belum punya itu kalender An-Nadzir. Kalau ada yang jual atau ada yang punya bisa difotokopi saya punya. Ya saya senang ilmunya saja. Supaya nanti saya tahu yang konsensus mana. Ternyata kemarin yang 1 Syawal itu konsensus betul. Mulai kalender pondok-pondok besar semuanya bilang sudah istimewa, sudah 3 derajat. Nah kalau seperti itu ya kita harus sepakat 1 Syawal ya kemarin bodoh. Ora usah ngenteni pengumuman apa? Pemerintah. Kalau nu menangi kita rekan, kalau nanti tanya jawab sama Batu Rekan itu pernah mbah sama saya. Kalau mbah kulo putus. Dulu kalender beliau itu gak ada tulisannya sebaiknya menunggu pemerintah. Gak ada, tak tanya. Mbah, tapi kata kiai-kiai fikih itu harus nunggu pemerintah karena waliul amri.
Aku cek eling jawabane. Lah kitabe digo apa nak ngenteni negara barang. Wis wani dadi wong alim nganggo kitab, wong alim nganggo negara. Beliau sepuh sekali, saya masih umur muda, masih umur 18 mungkin pas itu. Beliau sudah sepuh sekali. Wis wani dadi wong alim ku yo kudu nganggo kitab, kok ngenteni negara. Sesuai kula bantah. Kula tadi kan matur sebaiknya mboten wajib. Sesuai tanya dia. Kula udah kenangan sama beliau. Ya hanya sekali itu saya sowan. Kowe sapa ya? Kula putune Mbah Hafsah. Karena saya tahu nama pengapesan beliau itu Mbah Hafsah itu buyut saya, itu seniornya beliau. Masa ojo ke putuku terus dirangkul. Jadi kalau nate bantah perkara ini. Ya itu tadi, sebenarnya ilmu itu kan bisa dihitung. Karena Allah bikin ini semua teratur li ta'lamu adadasinina wal hisab. Bisa dihitung. Lho soal kita salah itu kitanya yang salah, bukan srengenge sing rubah. Aja kok bareng hisabe salah terus apa srengenge rubah? Kok hitungan itu wah, kok malah nyalahno napa? Srengenge. Bareng dihitung keliru. Apa srengenge sing rubah? Iki wae konjungsi kok ora konjungsi. Jebule mblebor napa? Nah, makanya dibutuhkan ijma atau konsensus. Seperti kemarin loh, 1 Syawal kemarin. Nah sekarang ini beda lagi. 1 Zulhijjah. Itu dulu di Mekah rame ya. Peristiwanya Batu Rehan itu rame sekali. Penggemar beliau itu wukufnya tidak sama dengan orang-orang. Karena menurut beliau yang kata orang banyak tanggal 9, menurut beliau masih tanggal 8. Terpaut apa? Sehari. Sehingga ketika wukuf di Arafah, umat beliau itu tidak wukuf. Setelah wukuf selesai, ada sekelompok wukuf diusiri mbek polisi. Ruh iki entek Arafah itu. Jadi cara kalender tertentu Arafah ijek. Cara kalender tertentu wis keliwaan. Ya kayak ini kan Arafahnya kan berarti kenanya apa kita Rebo kan? Ya. Ada yang bilang Selasa. Bayangkan kena kaji ora mriyang 400 juta, 40 juta cai. Cara kula kaji saiki, ya wukuf ping pindho. Nak takoki pangeran, kenapa hak wukuf 2 kali? Cari aman Gusti. 40 yuta ya. Nah Idul Fitri kan paling poso sedina iki. 40 yuta ya kaji ya. Lho kula gek nane kaji wis wangu kathah, termasuk bayangno niku. Sampai kula tanya ulama Mekah. Pemerintah kan mutusno pas kula haji gek nane wukuf dinten napa? Kemis nek mboten salah, nggih kemis menawi. Nggih kemis kula cek eling, wukuf niku kemis. Wong kala tawaf ifadah Jumat. Tak takokno. Pemerintah wukuf kemis. Tak takokno ulama sing alim-alim. Kaifa indakum halil an Naam, saiki arep tak takon ahli hisab. Wah, berarti konsensus. Kemis Gusti mantep nih, kaulan wahidan ta berarti. Enak wong ora ngalim ku anut. Mulan kula dadi wong alim mesti tersiksa. Waduh, ndak repot dadi wong alim, dadi wong bodoh ra penak terus wukuf bar. Kadang nyesal kula dadi wong alim, ndak repot. Jadi itu mungkin. Lah Allah ora bakal nyalahno. Jare Imam Nawawi ngarang teng Majmu', nak wukuf salah Arafah itu tetep sah. Perkarane la yu'manul khata' fi ma yastaqbil. Dewi Imam Nawawi ini pegang. Jadi misalnya sekarang yang wukuf, kok versinya beda, itu cara Imam Nawawi semuanya sah. Alasannya memang tebak-tebakan ini wis sunah pangeran. Pangeran kan seneng, godho manusa iku seneng jare Imam Nawawi. Lah kok mboten sebut ini sampean tak warai carane ngaji fikih sing alim. Kanjeng Nabi wis dari awal ngendikan la tasumu yaumas syak, kowe aja gemang poso dina syak. Luwung Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran wae darani ana dina sak. Dina sak ku tanggal 30. Nak Sakban wis tanggal 29 nggih, eling-eling nggih. Nak Sakban wis tanggal 29 kan kemungkinannya itu 29 habis. Berarti 30 enggak ada. Tanggal 1 Ramadan. Paham ya? Berarti Sakban hanya 29 hari. Atau kemungkinannya Sakban 30 hari berarti besok masih Sakban. Terus kata Nabi, kamu jangan puasa hari Sak. Lah ya artine Sak maknane mamang. Artine Rasulullah darani nak ngono iku dina mamang, ya pantese wong pancen mamang. Wong pancen tanggal nek wis 29 kemungkinan sesuk tanggal 1 ya mungkin, sesuk 30. Nabi nyebut ngono iku yaumus. Dadi artine Allah wis gawe Sak ku ben seru wong ben ditebak-tebakan. Mulane dari Imam Nawawi, lah ada ora mbok sahno terus wajib qodho. Padahal la yu'manul khata' fi ma yastaqbil. Lu tahun ngarep kan yo kemungkinan nodo perbedaan lagi kan. Ke qodho neh. Jarimu.
Saiki beda. Wah, kodok tahun ngarep ngenteni Arafah sing kaulan wahidan sing gak ono khilaf. Jebule pas kodok ono khilaf meneh. Jajal jok sampean do dewasa ini sudah tua-tua ngeten iki. Jok krungu Naksabandiyah tahu bodoh gak? Tahu podo gak BNO mbek negara? Gak tahu kan? Nyelip rong dino senengane iku. Abe An-Nadir. An-Nadir yo nyelip biasanya. Mereka fastabiqul khairat dalile. Kalau bisa lebih cepat kenapa terlambat? Nyelip terus nyelip gak tanggung-tanggung. 2 hari. Piye ge jajal? Tapi kula roh hisabe mereka iku abugi, macam-macam hisab. Ya kula iki sinau, iki seneng mawon. Itu ilmu, iku kaulane pangeran. Kepengin cepet-cepetan poso, ya wis ora apa-apa. Wis ben, sono sing kepengin cepet-cepetan bodoh ya ben. Kene iki sanut konsensus. Makanya saya seneng ada kemenang. Artinya ada konsensus lah. Ya ada debat, macam lah seru, wis konsensus. Nah berhubung yang orang banyak itu yang dikemenak, kita ikut kemenak karena orang banyak. Bukan karena kita takut orang banyak itu lebih aman karena pikirannya orang banyak. Mungkin yang satu salah, satu benar, satu salah, satu benar. Makanya jamaah itu kalau orang 40 pasti diterima Allah karena ndak layak lu minhum min waliyin. Pasti di antara mereka ada yang wali. Mosok 40 wong keliru kabeh. Mesti ana sing bener. Lah sing bener iki sing dipirsani Allah nyafaati sing ora bener. Tapi nek kowe salat dhewean sekali salah kan salah. Tapi misalnya ke salah, wong 40 di Imam Abdul Qadir Jilani, salah kabeh. Malaikat sungkan imame, waduh, tapi ketuane iku, sungkan. Utawa makmume ana sing wali. Ape ra disano jamaah lho, mau sing muni makmuman iku wali. Usolli fardhul maghribi, makmuman, misalnya imame keliru lah. Tapi sing menyatakan dadi makmum iku wali. Akhirnya ape ra disano mbek malaikate kan sungkan. Wah, ngregani makmume kan? Makanya itu disunatkan jamaah termasuk itu biar yang tidak sah disafaati yang sah. Karena konsensus lagi-lagi karena apa? Makanya alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Kamu tuh harus ikut orang banyak. Sekali kamu berpikir sendiri, merasa benar sendiri, kamu masuk apa? Neraka. Makanya kulo seneng sekarang kalender itu dijual. Kulo seneng. Dengan dijual maka konsensus orang akan baca. Kalau yang salah langsung dikoreksi. Tapi kalau nggak dijual orang kan merasa benar apa? Sendiri. Makanya senang saya ini kemenak sekarang kan nantang semua pakar hisab, pakar astronomi supaya mengajukan proposal metodologinya. Bisa diuji enggak secara ilmiah, misalnya An-Nadir atau Naksabandiyah Sumatera, tapi kalau Naksabandiyah sini ya biasa. Supaya bisa diuji ilmunya, metodenya itu apa yang dipakai. Kalau kita kan jelas misalnya pakai kabisa basito, kalau bisa dibagi sekian-sekian kan ada aturannya itu. Aku raro aturannya, raro hisab ngerti-ngerti gayane kok wong alim. Dualil sumu li ru'yati wa aftilu ru'yati fa in hum ma'alikum fa akmilu iddata sa'ban salasina yauman. Lha yo ikmal salasina yauman nak awale sitok Ahad sitok Senin ikmale cepet sing Ahad. Nggih mboten? Paham nggih? Wong awale Sa'ban wis beda diikmale yo. Makanya hadis itu dijelaskan hadis lain fakdurullah nak sing awale Ahad dia ikmale sangka Ahad. Nak sing sangka Senin ikmale Senin. Paham gitu terus kula suwun niki senajan tembuh sampean cocok ra cocok tak terangno mesti iki bakasane Quran tabarakalladzi ja'ala fis samai burujan. Buruj iku jumlahe 12. Iki ngene-ngene terus wa ja'ala fiha sirajau wa qamaram munira. Terus kula suwun sanget nggih pokoke nek ilmu iso ora iso nak dibahas Quran nggih seneng. Kula riyen nyuwun sewu, kula riyen nggih jangkal. Waluton nggih jangkal. Mosok ana wong seneng sak jenis. Wong ana wong wedok yo menarik kok ana wong seneng jadi. Kula riyen nggih jangkal. Tapi kula pikiran kula iki iman, angger Quran bakas mesti masalah serius. Ternyata betul. Sekarang banyak di Amerika, di Belanda orang nuntut kawin apa sejenis. Jadi pikiran saya sederhana. Mungkin fenomena yang dibahas Quran bagi Anda itu absurd aneh. Mosok wong kok seneng napa? Sak jenis. Atatu narrijala syahwatam min dunin nisa. Bagaimana mungkin gue syahwat mbek padha lanange? Dulu saya percaya saja. Sekarang sedekahul azim ternyata itu fenomena betul, tidak hanya Nabi Nuh. Sekarang malah lebih fatal. Sudah kawin sak jenis nuntut dilegalkan negara. Wong salah-salah dhewe negara kon ngakoni ya sarap loh. Nak salah dhewe ae ora usah nuntut. Lah negarane yo edan pisan.
Nglegal lo negara itu milik orang banyak kok diresmekno nglegal lo barang sing salah kan lucu. Harusnya kan abstain to gak melok-melok kan kok malah. Jadi lucu kan sing dibuju wedok-wedok sing normal-normal nglegalno sing gak normal. Ya mergo Quran bakas meskipun sampean ra cocok ngger Quran bakas itu pasti jadi fenomena. Begitu juga hisab. Quran itu bakas hisab. Sekarang sak dunia lagi geger hisab perkorone Arafah sing kaji. Nah sing ra kaji kok sampean kan aman. Sing ngrasah apane wong ora kaji. Jadi kalau riyen kaji itu takok, tapi sama nambah nanut kula resiko. Kula takok tenan. Kalender Mekah Arafah Kemis. Takok wong alim-alim Mekah. Indakum hadi yaum Arafah? Naam. Takok mesti. Jebule kabeh wong alim konsensus Arafah ya wis. Arafah kaulan wahidan sewenang. Lha kula wen wasaji kaulan. Padahal kula wis niat balelo, enak nganti khilaf 50-50. Pi Arafah ping pindho. Sampai wis ya sangu dhuwit kula, gak apa-apa. Arafah bin takoki pangeran cari aman Gusti. Wis cara kaidah fikih al khuruj minal khilaf mustahab. Keluar dari khilaf itu kesunnatan. Jadi kalau bisa melakukan dua imam, lakukan semua. Nak menawa bener sing siji. Jadi al khuruj minal khilaf napa? Mustahab. Paham ya, dadi kula suwun iki biasa mawon nggih. Misale supaya anut sing wong akeh lah, misale saiki Arafah cara Arab Saudi ku ya wis anut. Wong sampean ra kaji wae kok repot. Wong NU karo Muhammadiyah itu sebenarnya dalam soal akidah sama. Tidak ada perbedaan, sama-sama ahlu sunnah wal jamaah. Perbedaannya kan hanya dalam tata cara pelaksanaan syariat dan tipis saja kok. Kalau soal akidah tidak ada yang menyimpang. Jadi sing rukun, yang perlu kita waspadai, yang perlu kita antisipasi, itu yang menyimpang dari akidah. Yang akhir-akhir ini banyak sekali bermunculan di negara kita. Wakeh aliran-aliran sing Masya Allah, jenenge mau macam-macam. Ono sing gawe jeneng Aidus Kamu, ono sing gawe jeneng Purbakayun, ono Islam sejati, ilmu sejati, ono Darmo Gandul, ono gandule Pak Darmo, ono Lah nek maaf, NU sama Muhammadiyah itu bedane tipis kok. Nek NU ku atik gawe, lek wong Muhammadiyah ora katik gawe. Gawe apa lak ngono? Durung diterangke kok. Lek dulur NU seneng sing rada dawa, lek dulur Muhammadiyah seneng sing rada ndek. Kan bedane mek ngono. Contone nek dulur NU katik gawe, lek dulur Muhammadiyah ora katik gawe. Contone salat subuh, lek dulur NU katik gawe kunut, lek sing dulur kita Muhammadiyah ora katik gawe kunut. Tapi lak padha salat subuhe. Ya wis. Padha subuhe wae lho. Bener sing gak bener ku sing gak salat subuh. Wong katik gawe karo ora katik gawe. Ngono ae kok direwangi geger. Halo. Maca selawat. Lek dulur NU katik gawe sayyidina. Malah kadang timbul Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati ayunina. Lek dulur kita Muhammadiyah ora katik gawe sayyidina, tapi lak padha selawate. Ya wis. Ngapa mbok ewangi geger-geger? Padha sijine gawe sijine ora. Jumatan khutbah niku lek dulur NU khotibe katik gawe tongkat. Lah nek dulur Muhammadiyah ora katik gawe tongkat. Tapi lak padha khutbahe. Apa sing siji gendeng? Ya padha khutbahe ya wis. Ora usah geger. Maaf. Ndongake keluarga sing wis mati. Lek dulur NU katik gawe tahlilan. Lek dulur Muhammadiyah ora katik gawe tahlilan. Tapi lak padha ndongaknoe. Lha aja mbok pikir lek dulur Muhammadiyah ki ora ndongakno. Ndongake. Angger mari salat ya ndongake. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna kok. Halo. Wal walil mukminin wal mukminat lahya minhumul amwat. Sama ndongake, cuma gak katik gawe tahlilan. Makane ngapunten sing mboten seneng tahlilan. Ra seneng ya wis, tapi aja terus ngelokke. Mengklaim tahlil haram, tahlil syirik, tahlil bid'ah. Lah nek tahlil mbok anggap haram, tahlil mbok anggap syirik, tahlil mbok anggap bid'ah. Terus sing tak pikir ku piye nasibe berkat? Ora seneng ya wis, tapi aja terus ngarani ngono. Hargai kita. Wong itu baik kok. Apane sing elek? Kok terus semua dianggap sesat, yang bener alirannya sendiri, yang lain sesat semua, yang lain keliru semua, yang bener alirannya sendiri.
liyane neraka kabeh, sing swarga kelompoke dheke. Ha swargane kakekane to. Kok arep diborong ijen. Halo. Wong katik nggawe karo gak katik nggawe, ngubur jenazah. Lek dulur NU katik nganggo adzan, lek nek dulur Muhammadiyah ora katik nganggo adzan. Tapi lek padha dikubure. Ora usah geger dilaksanakno sing apik. Sing perlu kita geger iku umpama digandul-gandulno mayite iku lho. Lah nek umpamane mayite digandul-gandulno nah iku perlu kita gegeri. Makanya nek mboten remen nganggo adzan, gak masalah. Tapi aja terus ngilokke, no kuburan kok adzan. Mayit kok diadzani. Ora arep salat kok diadzani. Lha wong ngadzani ora kanggo salat tok. Sampeyan duwe anak lagi lahir procot bayi dikongkon ngadzani. Mosok iku bayine arep salat. Ana wong arep lunga haji dikongkon ngadzani. Halo. Arep lunga ado kon ngadzani. Ana angin ribut, lesus, puting beliung lek jare JTV pentil muter kuwi. Aku jayemberen sih. Itu sering saya kritiki. Mbok bahasane ku lho rek sing angin pentil muter sing pistol gombyo sing empal brewok. Serat dunung aku. Itu sering saya kritiki itu. Oh sing apik kok. Wis mbah-mbah ngono wis tambah. Ya ben iki disiarno radio ben krungu wonge. Ngopo kadang ana paman ipik-ipik ponakane dhewe lho ngono kuwi. Serat dunung, ra dunung. Lha wong angin lesus kon adzan, ana kebakaran, iku ben gak merantak tok ndi-ndi adzani. Tapi ya tetep ana sing nyirami banyu. Engko nang adzan kabeh gak ana sing nyirami. Ngelunas kok. Ya ana sing cepet telepon PMK pemadam kebakaran. Ngono Bu, sampean masak pas gawe kompor, nek kok mbledos to kompore. Dor ngene. Kaget ya. Wong kompor mbledos ya dor, mosok kompore mbledos ngek ngono kuwi ora mbledos kok. Lho kok genine bulat-bulat. Ya tetep ngelek banyu disiram, anduk telesi biyoke. Aja kok jare pengajian kebakaran kon adzan. Kompor bulat-bulat sih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya ora kompore tok sing kobong. Raimu ya gosong. Ngono lho. Wong kejinan, kerasukan jin jahat niku kon ngandani ben jine panasan ora kerasan. Takoke to sing tukang nambani wong kejinan, metodene diantara diadzani. Jene ben mlayu, jin-jin jahat iki adzani ngono. Ene wong kesetanan ngamuk, adzani ben nang lerep atine. Lah nek Pak sampeyan nek diamuk bojo perkara blonjo kurang. Wah kono-kono. Candak ndase cek ngono. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzani ae suwe. Nah, iku kesetanan niku. Ngamukan nyelatu kesetanan adzani suwen waras paling wong wedok mek kluyur ngos rada ado terus mlengak bento tapi kan waras lha nek sampean kuwatir konangan perkara anu yo ngenteni lek turu enak lek wayahe turu kira-kira tanek nang adzani Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mu sampai rampung la ilaha illallah. Ngono Pak, insyaallah engko paling mau didoni tok sampean. Pokoke maksud kula ngeten lho. Sing rukun, ayo kita kerjasama tentang yang sepakat dan kita menghargai tasamuh, toleransi terhadap yang tidak sepakat. Ngono lho. Wong bedane mok siji kathik gawe, siji ora kathik gawe. Kok digeger sih? Nek NU seneng sing rada dawa, lek Muhammadiyah seneng sing rada endhek. Ibu-ibu seneng sing dawa apa seneng sing endhek? Oh, berarti NU dawa.
Lah wong selawat mawon NU kan seneng sing dawa. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad lho dawa. Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ndek. Lho. Jumatan. Lek dulur NU seneng sing dawa. Azane ping 2, dawa to. Lek dulur Muhammadiyah azane ping pisan. Ndek. Tapi lah padha azane. Ya wis. Wong barang azan yo mbok gegeri. Mbok azan ping 7 ping 22 kaya ora apa-apa wong barang apik. Oleh. Wong azan kok. Sing ra oleh iku lek begitu manjing kate khutbah, terus muadzin Bilale nyandak mik nang ngelik-ngelik. Wak peyek sego jagung. Lha ku ra oleh. Wong azan kok. Bedane mek ping 2 karo ping 1 kok mbok gawe geger. Halo. Lek dulur kita Muhammadiyah 8 ndek 11 apa traweh kok 11. Sing 3 kuwi witir blok. Sorry coy. Anter salah. Tapi lah padha salat traweh kok. Ya wis, padha bener sing penting aja lenye-lenye. Lek sampean NU ya 20 wae, lek sampean Muhammadiyah 8 wae, aja lenye. Engko lek sing NU alah 8 ra apa-apa, 8 wae. Ya aja. Melu sapa kowe kok lenye-lenye? Bagaikan air di daun talas. Padha bener menurut masing-masing punya dasar kok. Sing gak bener ku sing penggaweane nyalahke. Ora bener no malah nyalahke. Apa wong NU traweh 20? Ya bener akeh rakaate, tapi coba traweh jentat-jentit. Traweh model apa ngono? Muhammadiyah yo ngono, wong setahun sepisan wae traweh mek 8, ora niat kowe. Salah kabeh, sing bener aku iki lho, nek aku netral, gak usah traweh. Wong sampel iki jenenge. Barang ngono ae lho kok kadek digawe geger sih. Makane dulur sing NU, kowe nek tarawih 20 ya sing ngarang-ngarang, aja cepet-cepet. Mosok dulur Muhammadiyah tarawih 8 rakaat sak jam. Nah sing 20 rakaat 10 menit peletas. Nuku sing garai ora ana tumakninae. Tarawih nang sholli Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Hakim Yasin Allahu akbar. Entul-entul jen-jenit gobek-gobek kewek-kewek mencolotne. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Entul-entul jen-jenit gobek-gobek kewek-kewek mencolotne. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahu akbar. Entul-entul jen-jenit gobek-gobek kewek-kewek mencolotne. Aku lek ana imam traweh model ngono kudu tak jongkrokno ae. Nggodhok kira nyandakno. Lah ini itu yang lebih berat lagi NU itu hari ini apa? NU itu secara tegas mengatakan penerus Wali Songo. Lu penerus Wali Songo itu dipikir teruskan ngopeni kuburan gitu. Jadi dibayangkan nek penerus Wali Songo itu kegiatannya ziarah kubur. Itu kan peninggalan yang ada. Peninggalan yang berwujud kuburan. Loh, Wali Songo itu apa? Wali Songo itu agen of social change. Agen perubahan di Indonesia yang mampu membawa minat zulumat ilan itu Wali Songo. Wali Songo itu kreatornya Indonesia. Bagaimana puluhan bangsa bisa bersatu dalam satu negara? Itu kreatornya adalah Wali Songo. Makanya menjadi aneh kalau kemudian orang yang tidak punya prinsip keulamaan mengatakan Wali Songo tidak ada. Karena apa? Dia kehilangan sebuah subsistem. Makanya kan dia terus bilang Wali Songo tidak ada. Ya cuman anehnya yang bilang Wali Songo semuanya nggak ada itu jenggotnya panjang itu aja. Ada Badrus Salam, ada Zainal Abidin, panjang. Akhirnya Kiai Said kan jengkel, dasar orang kalau emang jenggotnya panjang itu goblok. Kan
itu awalnya. Mereka bales Kiai Said yang goblok, penerus Wali Songo kok mengatakan orang berjenggot itu goblok, sedangkan semua Wali Songo itu berjenggot. Lah katamu kemarin nggak ada, kok sekarang Wali Songonya berjenggot? Itu asalnya. Ya cuman kan banyak gorengan. Wali Songo ini kreator yang mengatur bagaimana ini menjadi satu entitas politik dan kebudayaan. Itu yang ngerjain Wali Songo. Bagaimana wilayah yang bagaimana kawasan yang sebelumnya raja, hamba, kawulo, gusti, patik, raja. Ini kan nggak bisa sembarangan, sampean. Berkasta-kasta, bersuku-suku, berbangsa-bangsa, kok bisa jadi satu? Ini kan keajaiban dunia. Waktu itu seorang peneliti civil society, aku ya tak ngomong nih wis ngene iki. Peneliti civil society yang namanya Ernest Geller, dia kaget. Indonesia ini keajaiban. Kenapa? Arab itu puluhan bangsa, satu bangsa dipikul puluhan negara. Eropa itu satu bangsa dipikul puluhan negara. Lu kok di sini ada puluhan bangsa bisa dipikul oleh satu negara, Kesatuan Republik Indonesia. Padahal kesukuannya paling banyak, bangsanya paling banyak, wajah berbedanya paling banyak, bahasanya paling banyak. Lu coba di Surabaya aku, sampai di Solo isih aku, sampai ke Bumen enyong, enyong, sampai di sini abdi, terus sampai di sini gue. Nah ini kan ya apa? Piye Solo? Priwe? Priben? Kebarat dikit kunaon? Kumaha? Siapa gitu kan? Loh, bahasanya beda, makanannya beda. Nah ini, lah kita kadang kalau karena ini dianggap kita ini sudah mobil tinggal make, lupa belajar gravitasi, lupa belajar aerodinamis. Bagaimana Indonesia yang penuh sisi banyak ini, ceringit-ceringit kok bisa menjadi aerodinamis? Ini yang kerja siapa? Ya Wali Songo itu yang kerja, menawarkan konsep baru yang namanya persamaan. Ini nanti jangan dikira-kira PKI ini enggak ini. Sama rata, sama rasa. Itu bahasanya apa? Musyarakah, persekutuan. Sama saja, kamu sama, kita sama. Saling pengertian. Itu musyarakah yang sekarang jadi bahasa masyarakat. Raja hamba hilang. Karena apa? Diganti bahasa kesamaan yang namanya kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'in. Ya jadilah ra'iyah atau rakyat. Tapi orang sini belum kerasa. Karena yang kawulo masih boleh bilang kulo, yang hamba masih boleh bilang ambo, yang sahaya masih boleh bilang saya. Nggak kerasa. Terus kemudian proses sosialnya dirubah dalam sebuah konsep kebersamaan, wasyawirhum fil amri yang namanya musyawarah. Kalau musyawarah jangan menang-menangan, itu konsepnya adalah tafassahu fil majalis mafsahu yafsakhillah, maka namanya majelis. Nah, namanya majelis. Kemudian mau ngangkat pemimpin dikasih kursiun, wasi'a kursiyus samawat. Nah, ketika konsep besar ini jalan menghasilkan yang namanya teritori atau kawasan. Lah kawasan yang dibangun dengan konsep para wali sebagai kreatornya ini dari Sabang sampai Merauke, di entitas ini dengan sebutan wilayah. Wali itu apa? Ya wali meninggalkan wilayah.
wilayah. Lah nek sampean mengatakan penerus para wali, pertahankan Islam, pertahankan wilayah. Lah ini loh namanya NKRI, harga mati. Karena kita ini penerus wali meninggalkan wilayah. Loh makanya karena ini kerjaan para wali, maka jangan lupakan sekolahnya para wali. Sekolahnya para wali itu apa? Wali itu kan nggak takut apa-apa. La khaufun alaihim walahum yakhzun. Nggak takut. Kenapa? Karena wali itu kalau sekolah nggak main-main. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu fala khaufun alaihim walahum. Kalau sekolah itu qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Nah ini yang berat, ini sekolahnya wali. Makanya kalau di Indonesia ada cerita ya Hayyu ya Qayyum, duduk 3 tahun. Sampai keliru yokayu kuyoka ngomong Allahu Akbar dibaca selama 3 tahun sampai keliru lowo bubar bubar. Loh. Ini kadang kalau orang nggak ngerti itu terus sholatnya bagaimana? Loh ente ini nggak ngerti urusan. Kalau ente sholatnya bagaimana? Berarti ente memang muridnya ulama. Tapi kalau muridnya wali itu ngomong apa belajarnya dikit, sekolahnya yang lama. Mbah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sekolahnya namanya fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Tapi duduknya sumastaqomunya 25 tahun. Loh ini kalau dalam bahasa modern namanya download. Ini dalam bahasa milenial ini namanya download. Jadi Syekh Abdul Qadir download programnya Allah fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri itu 25 tahun download. Sunan Kalijaga download 3 tahun. Ya Hayyu ya Qayyum la haula 3 tahun. Loh makanya beliau-beliau ini punya apa? Program yang sewaktu-waktu bisa diakses, maka wifi-nya hidup. Kita ini nggak pernah download. Diajak download ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Listriknya mati. Lah karena kita ini nggak pernah download, makanya kita ini bisanya cuma ngakses. Diajarkan oleh para ulama dengan cara apa? Kalau sekarang kan .co.id. Lah dulu diajarkan kalau mau ngakses ila ruhi ila hadrati itu kan cara ngakses tuh. Ila ruhi ila hadrati. Kenapa? Ini punya program. Lah kita sendiri nggak punya wifi. Makanya kita pinjam wifi. Ya siapa yang pinjam wifi-nya? Bahasa Mas Ari. Ila hadrati bahasa Mas Ari. Kalau enggak ya kalau kiai datang barokah cari wifi gratisan. Lah istighosa ini adalah kurikulum dasarnya para wali sekolah para wali itu makanya. Nah cuman karena ini kan istighosa modern, jadi orang jam rampung. Allah ada HP-nan ya Allah. Kenapa? Itu dulu ila ruhi ila hadrati itu kan .co.id buka link itu kalau bahasa dulu sekarang oleh orang milenial kayak sampean. Kan orang milenial ini kan sudah nggak punya program apa-apa. Bisanya cuma ngakses. Download sendiri tidur. Beli kuota nggak mampu. Ya cari wifi yang lewat barokah. Ya, lu. Itu di NO berlaku. Loh makanya sampean jangan sembrono dengan Nahdlatul Ulama. Kurikulumnya itu sampai kapanpun kontekstual. Nggak pernah mengkonteks sedikit pun. Makanya yang lain itu hujahnya pasti mencela-mencela. NO stabil dari dulu ya begitu.